Hkye la Madu Yesu Hkristu gaw laba wa hkala nba ningma ni hpe galai shai kau ya ai. Lusha gam ladaw laban lahkawng shani hta hti ang ai kabu gara shiga hta tsun da ai Yesu a hpraw nsam galai shai ai lam gaw, Easter Paska a nhtoi hpe tau hkrau tsun dan da nga ai. Si hkrung si htan hte hkrung rawt ai mabyin, nsin hte nhtoi nnan hpe e Hkristu gaw zingri zingrat ai lam ni kayat hkrum ai, wudang hta jen da hkrum ai, shing n rai, matsan mayan kabai da hkrum ai hkumhkrang yawng hta hkoi tu shangun ai, nga nna, wa sara byin li yu, shi a Machta 1 ya laban 7 na Angelus mungga hta tsun da nga ai. Yesu hte rau hkawm sa ai sape ni gaw shi a hpung shingkang hpe mu lu tim, shanhte mu ai lam hpe chye na na matu aten la ra nga ai. Mungga hpe madat la na matu azim sha nga ai aten ni, Madu hte anhte a lapran na kanawn mazum ai lam hta kabu gara lu na matu myit malai lu ai aten ni ra nga ai. Wa sara byin gaw shi a mungga hta shinggyim hkumhkrang tai wa ai mungga Yesu Hkristu gaw Mawshe hte Elia yan a lapran hta tara hte myihtoi ni hku nna tsap nga ai hpe mu lu ai lam hpe shadum ya nga ai. Yawdan hka hta kashing kamwn hkam ai shani zawn, ndai wa gaw ngai tsawra ai kasha rai nga ai, ngu nna kawa a nsen hpe anhte na lu ga ai. Dai aten hta Chyoi pra ai Wenyi gaw Yesu hpe hkoi tu ai sumwi hte ka-up da nga ai. Karai Kasang a shinggyim hpung shingkang hpe ndai hku madun dan ai gaw, Petru, Yaku hte Yawhan ni hpe shawa masha ni yu na matu n rai, hkungga la ra ai hku nna, shagrit shanem ai hpung shingkang hpe myit sumru yu na matu ahkang jaw da nga ai. Mungkan hta n hkru n kaja ai lam ni nga tim, Karai Kasang a hpung shingkang hte htoi tu nga ai Yesu a hkumhkrang hpraw nsam galai shai ai lam gaw, hkye hkrang la ai wa gaw laba wa hkala nba ningma ni yawng hpe galai shai kau ya nna, anhte a myit masin hpe htoi tu shangun ai. Shi a hpaw shadan dan ai lam gaw, hkye hkrang la ai kumhpa rai nga ai, ngu ai hpe madun dan nga ai. Wa sara byin li yu gaw, ndai lam gaw anhte hpe myit htum shangun nga ai kun? Shing n rai, Karai Kasang a jet ai myi man hpe mauhpa hte tsawra myit hte mu lu nga ga ai kun? Nga nna ga san san da nga ai. Bai nna, Karai Kasang n nga ai ngu ai myit daw myit hten ai lam ni hpe, Karai Kasang a mahtai gaw, shi a kasha hkye la Madu gaw kumhpa rai nga ai. Chyoi pra ai Wenyi gaw anhte hpe htani htana asak hte chyeju jaw ya ai, hkye la ai, anhte a gawng kya ai makam masham hpe jahkrung sharawt ya na lam a ga sadi rai nga ai, nga nna tsun n-gun jaw da nga ai.